Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyil karim, Nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, pada maghrib Isya ini kita mengisi satu kegiatan taklim, pengajian rutin di masjidta ini di bawah koordinasi pimpinan daerah Muhammadiyah, kerjasama dengan cabang Limbung. Jadi pimpinan cabang Limbung di sini masuk ranting apa? Ranting Pamase. Alhamdulillah. Baik. Pada kesempatan ini ada tema yang akan kita bahas bersama, yaitu tafsir surah Al-Fatihah. Jadi, kalau kita berbicara tafsir itu, kita menggunakan metode. Ada metode tafsir. Metode itu biasa kita kenal dengan istilah metode tahlili. Ada juga kita kenal dengan istilah metode muqaran. Ada juga disebut metode maudhu'i. Ya, tematik. Makanya ini bukan kita bicara tematik, kita ini cenderung mengarah kepada tahlili. Menafsirkan surah Al-Fatihah mulai dari ayat per ayat sampai kita memahami apa kandungan dari setiap ayat Al-Quran itu. Alhamdulillah, ya, masih apakah bahasa Makassar saja deh? Bicara Makassar supaya tettereki nipaham. Campur-campur mi, campur-campur mi. Campur-campur mi. Jadi, kalau kita berbicara surah Al-Fatihah, berarti dimaknai sebagai pembuka. Iya, pembuka. Kemudian kita bisa katakan Al-Fatihah itu adalah Ummul Kitab. Iya, biasa juga dikatakan Ummul Quran. Amma'na anjo Kuranga. Amma'na anjo kitabka. Kemudian, di dalam hadis Nabi, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Ya, jadi ini bi Fatihatil Kitab panynyungkena Kuranga. Ya, tena na'jari sambayanna ri sesena katte to sambayanga, punna tena nibacai Al-Fatihah. Punna tena nibaca Al-Fatihah. Tentu saja lain lagi kajiannya atau fikihnya ketika ada yang mengatakan, ka punna antu nabacamo Deng Imang dallekang Al-Fatihah, itu sudah masuk dalam kategori yang sama. Kenapa? Karena imam yang diikuti. Punna maca Fatihah Deng Imang, pinawangi ri bokona, tapi teami katte macai. Itu pendapat yang pertama. Kemudian, punna rokkoki Deng Imang, rokkoki. Na punna nirapikangi rokko Deng Imang, nirekengi se're rakaat. Iya, punna tena nirapikangi, paski battu nammenteng nai', jangan hitung satu rakaat. Nah, sekarang kita masuk pada kajian Al-Fatihah ini. Memang Al-Fatihah disebut sebagai Ummul Kitab. Al-Fatihah juga disebut sebagai dialog pertama antara Allah dengan hamba. Al-Fatihah juga adalah berkaitan dengan kandungan utama ia niaka lalang ri Kuranga. Pertama, tauhid yang terbagi dua. Nia' nikana tauhid uluhiyah, nia' nikana tauhid rububiyah. Apa anjo saba'na? Coba kibaca di, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Alhamdulillahi rabbil alamin itu gambarang pengakuan ri se'rea ata mange ri Karaenna. Iya, rua anjo antu taukiri, lillahi rabb. Alhamdu, iaji kipuji Allah Ta'ala. Kemudian lillahi, iaji Allah yang kemudian kita kenal dengan istilah tauhid uluhiyah, panynye'reanta mae ri Allah Ta'ala. Itu surah Al-Fatihah. Jadi kalau kita membaca di sini bahwa dari segi mufradatnya, memang kita akui bahwa di sini ada dua kandungan, lillahi rabb. Lillahi, iaji Karaeng Allah Ta'ala se're. Iya, iamintu lalang ri Kuranga, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Jari iaminne Al-Fatihah anne sebenarnya mukaddimah. Anjo punna mukaddimah se're tulisang, itu akan, jari kalau mukaddimah pendahuluang, iaminjo nanibahas secara menyeluruh. Iya. Iaminjo nanibahas secara utuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pertama, iaji nipuji. Antu kata alhamdu, nakana Na'bita, Allah Ta'ala angngajaraki angkanangi injo kalimatka. Iya. Makanya itu kalau kita berbicara tafsir tahlili, kita kaitkan antara hadis, apa namanya, ditafsirkan sebuah ayat dengan hadis. Ditafsirkan sebuah ayat dengan ayat Al-Quran. Jari antu baji'na antu Al-Fatihah, iami anjo pappadongko' pertamaya ilalang ri Kuranga, nampa iami anjo sala nibahas secara menyeluruh lalang ri Kuranga. Iya, pertama panynye'reanta ri Allah Ta'ala nikana tauhid, ganna' rua iami antu berbicara tentang, apa namanya, syariat, ganna' tallu akhlak. Jari yang pertama antu tauhid, akidah tauhid, ianjo parallu niterassi. Iya, punna panraki injo tauhidka, pondasina, tena nakassa anjo nai' bangunanga. Punna panraki injo pondasia, tena nakassa anjo bangunanga. Battuang kanaya, ianjo rong pertama nita'gala' majarre'. Iamintu narukkung Islamnga, pertama, ia nikananga kalimat syahadat. Ia rukkuna Islamnga, asyhadu alla ilaha illallah. Iaminjo alhamdulillahi rabbil alamin. Iya, iaminjo sebenarnya. Tena nakkulle naikang taua assambayang aqimus shalah, punna tena rong nateras anjo panna'gallangta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu yang pertama, alhamdulillahi rabbil alamin. Iya, jari punna nibaca tasse're-se're anne ayatka, kukamallaki gassing kala'busuki wattua na tena, na jari kita lanjut saja. Iya. Jadi itu dulu yang pertama, alhamdulillahi rabbil alamin. Punna baji' panna'galatta anjoeng, insya Allah, ya, kita akan termasuk orang yang mendapatkan keberuntungan, kasalamakkan, lino kammayatompa ahera'. Itu yang pertama. Yang kedua, makna Rabb ini berarti ia ansareki dalle'. Iya, iamintu nakana lalang tafsirnya ini Al-Qurtubi disebutkan bahwasanya Rabb itu mau dimaknai sebagai atta'galaki katallassanta. Nipuji Allata'ala, ia se're Karaeng, kemudian nipuji Allata'ala nasaba' ia ansareki dalle'. Rabb itu dimaknai sebagai pemelihara alam. Biasaki langngere', ia ampeliharai, ia angngaturuki, ia katallassanga ri tompo'na lino. Iya. Nampa le'baki injo nasambung intu Ar-Rahman Ar-Rahim. Rua kana Ar-Rahman Ar-Rahim dimaknai sebagai kalimat yang pertama dulu. Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai sifat Allah. Sipa'na Allata'ala. Anjo Ar-Rahman, sikamma atanNa Allata'ala, sikamma bate pa'jarina nasare ngaseng iami antu, biasa kilangngere' nikana, masarro malammuruki. Iya. Anjo Ar-Rahim mangngamaseang. Tapi menurut ulama-ulama, iya, termasuk para mufassir, Ar-Rahman ka'busu', mahallu'na Allata'ala nisare ka'busu'. Tena nalla'la'. Iya, tau tena nassambayang, anggappa tong. Tau assambayang, assangkammai bageang, anggappa tonji. Mingka, anjo nania' sambunna anjo Ar-Rahim, tena naka'busu' tau Napa'jaria Allata'ala, tena naka'busu' atanNa Allata'ala, anggappa Ar-Rahim. Tapi anne Ar-Rahman ka'busuki. Masarro malammuruki namangngamaseang. PangngamaseanNa Allata'ala iami nanitayang. Nakana Na'bita ri wattunna ri dallekanna sahaba'na, nakana Na'bita kammanne, "Ikatte anne antama' ri suruga, teai karena amala'." Akkuta'nangi sahabatka, "Ya Rasulullah, ikatte podeng?" Ya, ikatte podeng, nakana, "Nakke podeng." Antama' ngasengka nasallang ri suruga, teai karena amalatta. Jari nakkuta'nangi, "Apaji pang ya Rasulullah?" Nakana, "PangngamaseanNa Allata'ala." Itu Ar-Rahim tadi. Jari Ar-Rahim. Iaminjo biasa kiallangngere' kana attayangki pangngamaseang battu ri Allata'ala. Iya. Pakkuta'nanna, apaji paeng anjo amalaka? Nakanamo Na'bita, "Tenapa naseimbang amala' bajitta, panggaukang bajitta, siagang iami antu passarena Allata'ala." Punna nitimbang injo passarena Allata'ala siagang amala' panggaukanta, tenapa naseimbang, nakana Na'bita. Iya, tapi nawa-nawai kamma tojengi. Ianjo bawang nappasaka assulu' antama', napas kita melalui hidung, iya, teamo garring maraenganga, iaminjo nappasaka. Nirekeng-rekeng appakkaramula ambangki turu sanggenna maki attinro poeng, ambangki poeng attinro, nisalaki nibayara'. Dengan panggaukang baji' tena. Iaji bawang nakiokangki Allata'ala, sambayangki ping lima siallo sipattang. Mingka tenapa nakaseimbangkan, tenapa nasangkamma bicara apa je dipasappunai ka tenapa naseimbang. Tenapa nassalembang di? Tenapa nassalembang anjo panggaukang bajika siagang passarena Allata'ala, tenapa. Nia' tau le'ba' se're wattu akkunraring. Apa batena akkunraring? Nakana, "Batekumo anne sambayang. Batekumo anne appuasa. Tenamo gau' baji' takugaukang, kubokoimi pappisangkana. Angngapa nasakamma-kammanaja anne tallasakku? Dallekku sakamma-kammanaja." Iya, anjo kammaja batena appau. Akhirnya nakanamo ri benenna, iya, kana langngereki injo benenna akkana kamma, "Bateta mo nipuasa, sambayang, nasakamma-kammanaja nitallasaka." "Iya, sakamma-kammanaja nikusa'ring," nakanamo. Iya di, battu mae ri masigika, nia' pengumuman battu ri Deng Imang. Nakana, "Inai anrinni ero' andonorkangi matanna suali nibayaraki listrik matanna, nibayaraki 1 miliar." Nia' tau nibattu ri masigitta. Na tena nia' appane' lima. Tena nia' appane' lima, nakanamo anjo lapung tau, Kitanya a'ronno pembenengku. Punna benengku nakana setujui, kitaya anrinni. Nasaba' eroki doe', nakana kamma-kammana tallasa'na. Battu mange ri benenna napauangi nakana, "Nia' anjo ri masigi kapengumumang. Inai ero' ambalukangi lese' matanna soali sare doe' 1 miliar. Punna setujuko, lese' matangku nakumae ambalukang." Langsung napikkiri' nakana, "Kodina kucini' punna beccokki deh." Tena kuero'. Tena kuero'. Jari nakana maki ampauangi, tena najari. Ammotereki mae ri balla'na angkana cini' sedi dalle', batena tu penasare Allata'ala dalle'. Anne paccinitta, nanirekengi 1 miliar poro siampe dua teki passareang. Battuang kanaya, apa niaka ri kamma-kammaya parallu nisukkuri. Iya. Untuk anggappai pangngamaseanna Allata'ala Ar-Rahim, haruski sukkuru'. Iya. Jadi dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jari memang anjo-anjo. Punna nisukkuri passareanna Allata'ala, nia' katambanna antu. Katambang pakkasia' baji'. Ika manna poeng rupa-rupa nidallekang punna tena sukkuri antu tena. Tena nyamang pakkasiaka. Dinikmati yang ada. Kita butuhkan adalah Ar-Rahim, pangngamaseanna Allata'ala. Nasambung ayatka. Jari, gappa maki' pangngamaseang, nasareki' dalle', nasareki' peng pangngamaseang. Iya. Untu' anggappa injo pangngamaseanga, tantu jai amalang, biasa nawa-nawa di, ri rumallanga bateta anjo a'gau' baji'. Mingka nikaluppaimi injo mae le'ba' ngasemmi. Narapiki seng, le'ba' seng taua rumallang appuasa sunnaki seng taua. Le'baki injo nikaluppaiji, tena tonja ninawa-nawai. Kemudian, nidallekangi seng anne nikanaya kurbang. Biasanya dipikir-pikir, antekamma caranya kita berkurban ini menghadapi Idul Adha. Tena mantong puppusu'na, puasa sunnaki, sambayang sunnaki, angngapa dan sebagainya. Tapi apa yang pakammai? Eroki pangngamaseang. Eroki pangngamaseang. Biasa kukana nakke, sitojenna anne suruga ngaseng maki. Mingka eroki anjo suruga yang paling bagus posisinya. Apa takkana kamma nakke? Nasaba' nakana Na'bita, iya, nakana Na'bita, "Man qala la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai le'ba' angkanangi la ilaha illallah, suruga tampa'na. Iya, surga. Karena suruga tampa'na berarti kan menggunakan fi'il madi. Ilalang ngaseng ri suruga. Tergantung apakah anne suruga le'ba' napassadia Allata'ala ri katte kipertahankangi, yareka kimatu-matuai. Iya, nasaba' nia' tau antama ri suruga, mingka sallo nampa battu antama. Ja palang-palangi antama, jappa nia' tau langsung. Ya, kenapa? Ada proses yang panjang. Makanya itu Abdurrahman bin Auf berkata begini, "Wahai istriku, saya merasa cemas." Ini Abdurrahman bin Auf, sahabatnya Nabi yang sangat berjasa. Mingka nakana Na'bita, ia paling ribokoa antama ri suruga. Berarti ada prosesnya panjang. Ia paling ribokoa antama ri suruga, iami antu tau kalumanynyang. Nampa injo wattua Abdurrahman bin Auf, miliardernya orang Arab. Iaminjo tau sanna' kalumanynyanna. Nabattu mae ri benenna nakana, "Saya merasa sedih. Anne pa'barang-baranganta memang sanna' jaina, ta'liwaki." Jari nakana, "Antekamma batena?" Nakana, "Niallemi nipassareang pappisidakkang sipa'gang." Nasaba' punna kamma ikatte beng paling riboko lantama ri suruga anjo punna kamma, nasaba' nirekengi timbangi ro. Manu, nuapai anne barang-barang niaka? Iya, tena jari berhala ri kau. Akhirnya apa? Sepakatki. Oh, kan punna tu paeng kamma, pappisidakkangi kamu barang-barang. Nakana, "Tena tonna baji' iya punna pappisidakkang. Anggapki kita ini termasuk orang yang tidak mendidik." Bajiki kapang punna kammanne, saba' nia' kalangngerang anne ri Madinah. Sikamma tau a'lamunga koromma, kalotoro' ngaseng korommana, tena anjari. Iya, tena anjari korommana, kalotoroki. Ya, akhirnya nakana, "Kammanne, suro pa'nassa injo korommaya, nampa nialle katte balli." Iya, niballi simamangeanna, ka biasa natena narugi tu Madinaya. Jari nakana, jari nakana, "Kemae niboli'?" Nakana, "Poko'na kabusu' parallakki ngaboneng." Iya, kabusu'. Palalang ri balla', ri siringa, kabusu' anjo, bone kabusuki injo. Asal nerang ngaseng te, katte ngangkaki, ia ngaseng ngerangi mae ri nikko rumana. Nerangmi battu mae anjo. Le'baki nabayara' ngaseng, tiba-tiba nia' tau jarang battu. Battu mae anjo nakanamo, "Nia' parenta battu ri Raja Yaman." Nakana, "Ngapai?" Nakana, "Injo nia' wabah. Iapa beng nakkulle ammari injo wabaya, punna injo koromaya, koroma kalotoroka nitumbu sampai halus." Nampa nakana, "Balli anjo koromaya dua kali lipat dari harga biasanya punna muntulko koroma kalotoro." Iya. Dua kali lipat. Nakana, "Alle mae, teamoko ni, tau bayari." Matu-matu mintu. Nakana, "Tena, pappasang, balli. Punna buntulukko, balli dua kali lipat harganya." Tena nakkulle, nasaba' anne pesan dari raja. Lippui Abdurrahman bin Auf, napassabakki barang-baranna. Jari akhirnya lappiruai pole barang-barang hargana le'baka naballi battu ri tau Madinaya. Apa makna di balik ini? "Masalul lazina yunfikuna amwalahum," iya, "kamasali habbah ambatat sab'a sanabila." Jari antu punna tau nia' baji' nia'na, ri se'rea kabajikang, pasti Allata'ala ambalasaki. Iya. "Masalul lazina yunfikuna," kamma le'baki injo ri sumpaeng tau lamung-lamunga. Kamasali habba, kamma tonja lisere' nilama gaba nilamunga, attimbai nai', akkasomboi. Se'reji injo. Ammana'-mana', nampa jari nai' tangke-tangke, attangke-tangke, setiap tangke nia' lisere'na, sa'genna nilipa' gandakang menjadi 100. Anne cinikimi injo Abdurrahman bin Auf. Iya, kiperhatikan sai injo tau rajing-rajinga ngaseng anre nyumbang ri masigitta, iya nisa'bu-sa'buka. Baji'-baji' ngaseng intu pakkasia'na tallasana baji'. Ada-ada saja itu. Nih, kembali Al-Fatihah. La'bu dulu punna dibahas kamma kamu sedih. Kita kembali ke Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Iyakini ilalang Al-Fatihah, iami dibahas secara menyeluruh. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihillah." Ya kan begitu. "Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha." Nah, apa maknanya di sini? Maliki yaumiddin, iami antu ia yang kamai hari akhirat. Yaumiddin itu di mana ditimbangnya seluruh perbuatan. Ada hari yang namanya Yaumil Mizan, Yaumal Mizan. Iami antu hari di mana ditimbangnya perbuatan. Ya, tena nakkulle tena. Iya, nitimbangi panggaukanga. Iamintu nania'mo angkana, sebenarna, timbanganna injo nissemmi Allata'ala. Mingka, iya, apa injo saba'na nanitimbang? Battuang kanaya napappakacinikangi keadilanna Allata'ala ri katte ngaseng. Tena nakiranggasela gassingka anjo napare'-pare'ji, tena. Itu battuang kanaya, ikatte anne ri tompo'na linoa haruski iksitu, iami antu berbuat adil. Iya, i'dilu, berbuat adil. Iya, kalau itu yang kita lakukan, berarti kita berada pada posisi yang telah dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maliki yaumiddin, iamintu dalam Al-Quran. "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Ya, ka'de'ji kapang nucini' antekamma ri sesena tau tena nappilangngeri ri wattunna ri tompo'na linoa. Ri dallekanna Allata'ala, napadundu pangkulu' ulunna. Ya kan, kamma anjo? Iya, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Napadundu pangkulu' ulunna ri dallekanna Allata'ala. "Rabbana absarna wa sami'na," nampa nakana, "O Karaeng, kucini' tojemminne passessata, kucini', kulangngere' tojemmi tau nisessaya." Iya. "Farji' na'mal salihan," kipoterang makkareng. Ero' ma'gaukang baji'. Iya, nasaba' antu nisessa tau allo ri boko punna leo' panggaukanna. "Na'mal salihan," appagaukang baji' ba. "Inna muqinun," yakin makkareng. Ma'nassana nia' tojeng padeng passessata allo ri boko. Ero' motere' gau' baji'. Apa poeng? Ini yang dimaksud dengan Maliki Yaumiddin. Anjo ri wattunna uru nipasiara' agamana Islam ri Makkah, tena natarima kapereka anjo. Nakana, "Bahayana antu. Punna nanibalasaki sallang alle ri boko." Iya, iya. Jari teaki matu-matuangi, punna langngere' to'banga, ambangung maki' nai', maki' sambayang ri masigika. Ite maki' Puang attiroi, ansanna antu sipa'na punna langngereki to'bang nimbangung nai'. Iya, apalagi subuh. Assipa'na antu. Berjamaah ri masigika, nyamang injo pakkasiaka jappa-jappa Puang, sipaki. Sehatki katte menghirup udara segar. Nampa punna menurut Nabita, malaikat Mikail a'bage-bagea attawa-tawaya dalle', ianjo ri gau' subua, inai iami antu ambangung nai', namange su'ju' ri dallekanna Allata'ala, langsung nisareang antu. Dalleka antu macam rupa-rupai. Dalleka antu rupa-rupai. Nia' dalle' pa'barang-barangang. Nia' dalle' ana' baji'. Iya. Nia' tau nisare keluarga yang baik. Iya. Nia' dalle' iami antu nisare empoang. Nia' dalle' iami antu nisare sangkamma pappinyamang. Matana seng nahitung-hitung iami antu pappinyamanna Allata'ala ri ia. Iya. Itulah sebabnya, ri sesena tu matappaka, narampe Allata'ala angkanaya, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ri sesena tau matappaka antu, ya, apa anjo? Apa nadallekanga nia' oloanna, napa'le'ba' jama-jamanna. Iya, tena nale'ba' kasukkarang. Siagang poeng nisare dalle' ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ia tanaisseng nasanna-sanna kabattuanna. Itu luar biasanya injo. Allata'ala anjanjiki. Pertanyaannya, apa saba'na nasuroki Allata'ala sambayang? Ikatte jintu sebenarna pakkale tutu. Punna nasuroki antu pasti kabajikang. Analogina kammanne, punna tau toaya suroki mange ri se'rea kabajikang, pasti anu ngerang kabajikang. Na punna mangeki, tena antu nale'ba' assasi punna nia' nikeroki. Iya. Jadi punna rajengki, tena antu nale'ba' assasi punna nia' nikeroki nipala' ri ia. Sanna' ikhlasna, sanna' tulusna, sanna' ci'nonna nyawana ansareangki apa kipala'. Mingka punna kuttuki antu ana'-anaka, tena tonga anjo na laccu' dudu nyawana se'rea tau toa nakana, "Ngapa tau kuttu kamma parajena appala' doe'?" Kammanya. Jari punna katte rajeng mae ri masigika appala' ri Allata'ala, kan seng pappala' antu sambayanga. As-shalah adalah addu'a. Apa namanya, mukhul doa. Jari antu sambayanga, inti di dalamnya adalah doa, pappala' doang. Iya, pappala' doang antu, antu ibadaya. Jari tea antu, tena antu nakibawang-bawang ri suraka, nasaba' lalanna seng pala' doang. Coba di, ammempoa dua di antara dua sujud, pappala' doang. Rabbighfirli, ya, warhamni, wajburni, wahdini, warzuqni. Biasa disambung peng, wa'afini, wa'fu anni. Iya, lima ditambai peng rua biasa. Iya. Oh, Karaeng. Ya, memang kan baji-baji, kurang-kurangi anjo pappala' doanganta anjo di antara dua sujud. Kasi kayak kibaca jang patena apa anjo mangke? Oh, Karaeng, kipammopporanga. Warhamni, kisare pangngamaseang. Wajburni, kipa'gannaka. Iya. Wahdini, kisare pappijo'jo. Iya. Apalagi? Wahdini, warzuqni, kisare dalle'. Ya, kemudian disambung poeng, wa'afini, wa'fu anni, oh Karaeng. Eroka ikatte ansare kesehatan siagang pammopporang sikamma dosa-dosaku. Baji'na. Jari tea maki, anjo manjo dudu di antara dua sujud na luar biasa minjo pappala' doanna Allata'ala. Parenna pappalatta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya, apalagi punna anjo maraenga, jai nadoa-doa lalanganna poe. Iya, jai doa-doa lalanganna. Iya, baji' doa duduk di antara dua sujud. Iya, apa? Duduk di saat kita bertahiyat pertama maupun doa di dalam pada saat tahiyat akhir, ada doanya semua. Iya, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, oh Karaeng. Inakke minne tau le'ba' lalo anggau' bawangi kalengku dengan gau' bawang Sanna' sarrinna. Ya, faghfirli, kipammopporang ma' Karaeng, warhamni, kikamaseang ma' Karaeng, innaka antal ghafurur rahim, nasaba' ikatte jintu Karaeng masarro mammopporo' siagang pangngamaseang. Pala' doang aja lalang sambayang. Jadi, antu sambayang sanna' jaina pala' doangi lalanna, dan seterusnya. Kemudian, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikatteji Karaeng kusomba, ikatte tonji kupappalakki. Ianjo ri sumpaeng anjo. Makna kisomba, "U'budullaha ka'annaka tarahu. Fa illam takum tarahu, fa innahu yaraka." Apa battuanna anjo? Ya, manna mamanji dalam makna hakikinya di sini adalah ihsan. Dimaknai dengan ihsan. Orang yang begini disebut muhsinin. Dan orang muhsinin ini dijamin masuk surga. Ya, apa saba'na? Tena gio'-gio'na tamasuk kategori nyomba mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, semua gerakannya. Nasaba' nakana, Allata'ala anciniki. Seakan naciniki Allata'ala. Mingka punna nakana tena nakuciniki Allata'ala, yakin kana Allata'ala anciniki. Itu sebenarnya dalam makna hadis Nabi yang berkaitan dengan ihsan, orangnya disebut muhsinin. Iya. Selanjutnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, ikatteji Karaeng. Iya, ikatteji Karaeng kusomba. Le'baki injo nakana ikatteji Karaeng kusomba, nampa nakana ikatte tonji kupappalakki. Appala' maki ri le'ba'na. A'mase-maseki rong ri dallekanna Allata'ala. Ini syariat. Mase-maseki rong dallekanna Allata'ala. Jari intu punna palakki tena nalangsung kisare saya, tena, mase-maseki rong. Iyyaka na'budu. Iamintu na punna nia' tau maca injo iyyaka na'budu, sanna' lu'mu'na batena nyamang. Tena iyyaka na'budu, tena. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seakan-akan lembutki injo dallekanna Allata'ala angkana, "Oh, Karaeng, ikatteji antu kusomba, ikatte tonji kupappalakki." Nampa nasambung, "Ihdinas siratal mustaqim." Kijo'jokiang ma' Karaeng. Oloanna, oloang malambusuka. Nah, ini ada dua makna. Oloang malambusu' ri lino, siagang oloang malambusu' ri allo ri boko. Apa itu? Lino battuang kanaya kita mendapatkan seluruh apa yang kita inginkan. Apakah itu yang dimaksudkan adalah kebaikan untuk diri sendiri ataukah untuk kebaikan semua orang? Sehingga kita menjadi orang yang maslahah, yang kemudian dimaknai sebagai kesalehan, saleh individual dan saleh sosial. Itulah makna ihdinas siratal mustaqim yang pertama. Ihdinas siratal mustaqim yang kedua, allo ri boko, tena kilari mange ri ashabus simal. Tapi nia' nikana ashabul yamin. Apa anjo battuanna ashabul yamin? Tena maraeng, iami antu penghuni surga. Sibalinna ashabul simal, katte tonji lari manjoi. Padahal le'ba'mi nakana Allata'ala, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Ikau ngaseng tu matappaka ke'nang, assita'gal-ta'galko, rombongangko tama ri suruga. Mingka lappasaki. Iya, tena nalahari antama, nakana, "Nakke tommi mae kolo deh." Iami anjo ashabus simal. Nah, punna ashabus simal tena maraeng, naraka. Nah, iami nipala', oh Karaeng. Siratal mustaqim, kijo'jokianga, ya. Katte appalaki anjo ri Allata'ala. Kisare pappijo'jo' Karaeng, oloanna mange ri ashabul yamin. Bajiki iami antu jappa-jappaku ri lino, siagang kipakabela battu nikana, ya, oloanna tena nabaji'. Nampa nisambungi anjo pappalaka. Ya. Siratal ladzina an'amta alaihim. Iami antu oloanna tau nusarea pappinyamang ri ia. Ia pappinyamang. Pappinyamang dalam arti pappinyamang tallasa', lino, jari anjo sumpaeng rua. Pappinyamang dalam arti iami antu untu' akhirat. Apalah gunanya pappinyamanta ri lino anne bajiki mingka ri akhirat tena nabaji'? Apalah gunanya pappinyamang ri lino baji', mingka ri akhirat tena? Iya. Masarro maupa'mi ia senantiasa memakmurkan masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Se're wattu, antama injo ri pa'rasanganga sahabatka sirombongang. Tiba-tiba injo pimpinanna injo sukua, nikokkoki ri olo'-olo', ammoso injo olo'-oloka angkokkoki, nakana tena paballeanna. Tiba-tiba salah satu sahabat membaca Al-Fatihah pintujung. Nampa napurusu', nampa nakana Karaeng Allata'ala, "Ammari, nisare hadiah." Battu mae ri Nabita napauangi. Ri wattunna nakana, "Ya Rasulullah, tenaja anjo nakusala. Kagappai kubaca Al-Fatihah, ini kubaca, kutulisiki injo ayatnya dalam Al-Quran." Iya, dalam hadis Al-Bukhari itu di nomor 5730 nakana, "Wa ma yudrika annaha ruqyah." Nakana, "Ngapa nukulle nuisseng?" Nakana, "Ya Rasulullah, kuyakini angkana anne kananna Allata'ala, teai kana rupa tau biasa. Nampa Al-Fatihah minne paling jai nibaca." Ammakkalaki Na'bita. Battu angkana kakkala'na Na'bita kulle. Jari punna nganuanna pakkasiatta, nakana Ibnu Qayyim Al-Jauzi, mempo-mempoki ri lattambangia nakibaca, tengkana ianjo beng Al-Fatihah, sambayang lantambangngiki. Le'baki injo, baca maki Al-Fatihah. Saya itu mengatakan begini, sesuatu yang baik, kemudian itu adalah wahyu, tapi teaki pa'jari sangkamma panggappa-gappang. Beda itu. Iya. Teaki, tea' laloki pa'jari panggappa-gappang. Iya, gassing kana-kana, nakubaca-bacangko na kasare doe'nu. Sala injo. Atau kasare anu. Nakke bacai. Pappala' doangangko. Mingka attayanga ri kau. Teaki, tena kulle. Jangan diharapkan seperti itu. Apa pun yang kita lakukan, jangan berharap upah. Iya, jangan berharap upah. Itu termasuk ustazka, jangan berharap upah. "Wala tashtari bi ayatillahi samanan qalila." Ya, tena, saba' tena seimbang antu punna kamma nanipau. Ya, tapi kita berdakwah sebagai bentuk dari kewajiban. Iya, menyampaikan informasi keagamaan. Kemudian ada sambungannya ayatka itu, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Nia' anjo pa'mase-mase, oh, Karaeng, tea' laloki kipalalangiang atau orang yang, apa injo, maghdubi alaihim waladdallin. Yang penting orang yang sangat, apa itu, sesat. Dallin itu sesat. Ya, kemudian maghdubi yaitu orang yang boleh dianggap sebagai orang yang zalim. Iya, orang yang zalim dan sesat. Tea' laloki erokki lalanganna injo. Nipalaki ri Allata'ala. Iya, le'ba' lalo apa? Tena naterkendali keadaan dirinya. Tena nalampa pijo'jo'. Nah, dia dalam keadaan sesat. Inaimi injo banyak orang-orang yang tersesat sebelumnya. Fir'aun, Namrud, orang-orang yang sesat sebelumnya banyak di zamannya Nabi Musa. Manna antekamma heba'na antu nikana Fir'aun, nia' masana, nia' wattunna nammattung. Nasaba' anjo ri wasaya, Fir'aun nia' sallang bura'ne nasambeangi empoanna, nasambeangi kekuasaanna. Na sikamma bura'-bura'ne nibunoi. Angngapa anjo bura'-bura'ne naparakaia ilalang ri balla'na? Inai Nabi Musa. Na se're wattu nameai Fir'aun tinro-tinro. Nabattu Nabi Musa ca'di-ca'diji injo wattua, battu antama' nameai rupanna Fir'aun. Napa'nassamo, nalarro naero' nabuno, na nakana Asia benenna, "Eh, ana'-ana' tenapa naisseng apa-apa. Iya, nampa anrinni katte amparakea tunna ca'di, masa nakibuno?" Tena nammari sa'bara' Fir'aun. Nakana, "Tena. Ianne kapang nanganu punna lompo anne." Na nakanamo Asia, "Pa'nassako, appa'nassako tau cara'de'." Iya, antekamma anne keadaanna Musa, apaka nibunoi, yareka nihukkungi, yareka nibebaskangi? Nasaba' nameaiko. Iya, tolonna nakanamo Nabi Musa, "Pa'nassai paeng." Niera'mi antama' ri istanaya. Battu antama' ri istanaya, iya, battu antama' ri istanaya, akkana ngasemmi tau cara'deka. Lanri Kuranga nibahaski. Apa nakana? Appasadiaki ruang rupa, bara pepe' siagang roti. Punna nia'mo anjo bara pepe' siagang rotia, bolemi ri dallekanna timunganga, kio'mi. Punna naalle anjo rotia, hukkungi. Mingka punna bara pepe'ka naalle, teako hukkungi. Nikio'mi Musa kecil, Nabi Musa kecil, battu antama'. Ia nalumpakia bara pepe'. Lappasaki battu ri passessaya. Nakanre anjo bara pepe'ka, iamintu na'banrelu. Wattunna a'banrelu, Nabi Musa nibattui sari'battana nikana Harun, ambali sangkamma juru bicara. Itu. Oleh karena itu, kammami kira-kira sangkamma apa yang kita laksanakan sebagai taklim antara waktu yang kita manfaatkan sebaik-baiknya ini, semoga ada manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Billahi fi sabilil haq, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.